Malawi Today. Bungwe la Grain Traders and Processors Association of Malawi lati likukonza zokumana ndi boma pa mavuto okhudza kugulitsa chimanga chawo ku boma, zinthu zomwe zikukakamiza amalonda kugulitsa chimangachi kunja kwa dziko lino. President wa bungwe la Grace Mijiga Muhango wauza Zodiac kuti pamene dziko lino lili pa mavuto achakudya, iwo pamodzi ndi boma akuyenera kukumana ndi kukambirana zokhudza vuto lotumiza chakudya kunja. Pakali pano mneneri mundu naona za malonda Patrick Botha watogulitsa chimanga komanso katundu wopanga kuchokera ku chimanga kunja kwa dziko lino kudakali kuoletsedwa. Tili ndi report la Blessings Kang'ombe. Lachitatu sabata lino apolisi m'boma la Nchinji anamanga oyendetsa galimoto zonyamula katundu atatu komanso kulanda matumba achimanga oposa 1800 omwe amawazembetsa kupita mdziko la Zambia. President wa bungwe la Grain Traders and Processors Association of Malawi, Grace Mijiga Muhango, wati momwe zinthu zilili pano magulu okhudzidwa pa malonda monga boma komanso iwo akuyenera kumane basi. Ife monga association tiyesetsabe kulumikizana ndi aboma kuti tione kuti tingathandizane bwanji, chifukwa mbali zonse ndizofuna kuzipanga balance, koma kungotulutsaso chisawawa kena kutipezekaso kuti tilibeso chakudya. Ndi nkhani yofunikabe ndithu kuyiunikira bwino ndikukhulupirira kuti tikapanga engage aboma timvetsetsana mmene tingayendera kupita chitsogolo. Pakadali pano mneneri mundu unaona za malonda a Patrick Botha wati kutulutsa chimanga kunja kwa dziko lino kunakali kuoletsedwa. Izi zili chomwechi pofuna kuteteza chakudyachi komanso nzika za dziko lino zomwe zimadalira chimanga ngati chakudya chawo. Pakali pano chiletso chilipo ndipo aliyense wopezeka kusasatira wopanga zosiyana ndi chiletso chimene chikumatulutsa chimangachi ndiye kuti akulakwera muno zilango zoyenera zimene zilipo zizasatiridwa pamene zaperekedwa kwa anthu ngati otero. Pansi pa lamulo loteteza katundu la mchaka cha 2018, mbewu ya chimanga imayenera kukhala ndi chitupa ndipo kugulitsa kunja kwa dziko lino kunakali kuoletsedwa. Malinga ndi unduna ona za malonda m'malo mwa Zodiac ku Mchinji, ndine Blessings Kang'ombe. Pomwe dziko lino pamodzi ndi maiko ena dzulo amakumbukira tsiku la matenda oyiwalika, unduna wa zaumoyo wapempha mabungwe kuti agwirane manja pokhazikitsa ntchito zomwe zingathandize kuthana ndi matendawa. Polankhula pa nkhani akatswiri zaumoyo Professor Adamson Muula komanso Dr. Thomas Nyirenda watsindika zakufunika kophunzitsa anthu za azindikiro komanso kapewedwe ka matendawa kuti anthu azitha kumvetsetsa mmene angapewere. Rachel July walemba ripoti ili. Malingana ndi unduna wa zaumoyo, anthu oposa 1 billion pa dziko lapansi amakhudzidwa ndi matenda oyiwalidwa, ndipo pa anthu 100 aliwonse anthu 40 ndi ochokera mu Africa. Undunawu watsindika zakufunika kugwirana manja pakati pa boma ndi adindo pa nkhondo yothana ndi matendawa, kuchepetsa kufala kwa matendawa popereka mankhwala komanso kupereka thandizo pa zovuta zina zodzakamba ka matendawa mwa zina. Ndipo katswiri pa nkhani zaumoyo Professor Adamson Muula wati ngakhale dziko lino likuyesetsa pa ntchito yothana ndi matendawa, pali kufunika kochilimika pa ntchito yophunzitsa anthu za matendawa komanso kuonetsetsa kuti mankhwala a matendawa akupezeka mosavuta. Pakufunika kuti anthu akhale ndi kuti adziwe kuti nthenda imeneyi nthenda zimenezi zimaoneka bwanji, komanso anthu amene ntchito za chipatala kumudzi athe kukhala kuti kulimbikitsidwa ndi kupatsidwa upangiri ndikuti mankhwala matenda ngati amene wadzikhala kuti akupezeka nthawi zonse. Ndipo katswiri wina wa zaumoyo a Thomas Nyirenda wagwirizana ndi Muula pomwe wati pakufunika kuchilimika pa nkhani yakapewedwe ndi kuphunzitsa anthu zambiri zokhudzana ndi matendawa. Ngati pavuto lina lilipo, munthu uyenera uvomereze uzindikire vuto limene lilipo, chifukwa ponda kutero ndiye kuti iyi ni kuyambirira kuti ulitsetse vuto lozikhala zovuta. So ife ngati Malawi tiyenera kuti tivomereze kuti matendawo tili nawo nafenso tikuvutika ngati mmene akuvutikira maiko ena makamaka maiko amene ali osauka. Tsikuli chaka chino likumbukiridwa pansi pa mutu oti kugwirana manja, kuchitapo kanthu komanso kuthetsa matenda omwe ndi oyiwalidwa. M'malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe ndine Rachel July. Akuluakulu a college ya aphunzitsi ya DAP mboma la Mzimba ati pakufunika kupeza njira yoti achinyamata ambiri azitha kupeza maphunziro aluso la manja omwe ati ngofunika kuti dziko lino lithe kukwaniritsa masomphenya achitukuko a Malawi 2063.
mkulu wa koleji ya Dominic Nali wanena izomwe asungwana ndi amayi achichepere okwana 55 amalandira masatifiketi awo pa maphunziro aluso la uterala komanso zina. Tili ndi ripoti la Vanani Nyirenda. Mkulu wa koleji ya aphunzitsi ya Dapu mboma la Mzimba Dominic Nali ali pambali pophunzitsa aphunzitsi. Koleji imaphunzitsanso luso la manja losiyanasiyana pofuna kuthandiza achinyamata kuti azitha kuziyimira pawokha. Anali ali nkofunika tsono kupeza njira zoti achinyamata ambiri apatsidwe mwayi wopeza luso la ntchito za manja, chifukwa kutero kutha kuthandizira kukwaniritsa masomphenya a Malawi 2063. Anthu kuti agwire ntchito akuyenera kukhala ndi maluso osiyanasiyana. Andi maluso osiyanasiyana amenewa tikuwapereka kudzera mu nthambi zathu zosiyanasiyana, kudzera ku maphunziro, kudzera ku ulimi. Inkosi Kampingo Siwande nayo yati ntchito za luso la manja zofunika kwambiri maka chifukwa achinyamata ambiri akungokhala chifukwa chosowa ntchito. Peza moyo wa luso ndi chinthu chapadefa pa community limakhala zinthu zosiyanasiyana zimene zimasowedwa, zimene munthu ukazigwiritsa ntchito kuzipanga business zimathandizira kwambiri. Padakali pano kampani ya United General Insurance yathandizirapo popereka makina ndi zinthu zina zofunikira za ndalama zokwana 15 miliyoni kwacha kwa asungwana ndi amayi achicheperewa kuti akapeze poyambira akapita kwawo. Mkulu wochokera ku UGI Alimbani Zimba Kathewera ati iwo achita izi ngati njira imodzi yotengapo mbali pothandiza anthu omwe amagwira nawo ntchito. Tili ndi ma-values iwa ali mkatikati mwa corporate social responsibility policies amene ifeyo tili nawo, komanso makamaka ifenso tili mkati mwa community. Mmodzi mwa asungwana omwe amaliza maphunziro awo auterala, Catherine Nyolongo, wati zomwe waphunzira zimuthandiza kuti akakhale oziyimira payekha pachuma komanso kuthandiza kukwaniritsa masomphenya a Malawi 2063. Mamoti tizikapempha thandizo kwa makolo kapena kwa anyamata tizikazithandiza paife tokha. Maphunziro aluso la manja amenewa makamaka auterala anakonzedwa ndi thandizo lochokera ku mpingo wa Vatese ku Italy kudzera ku bungwe la Humana Italy. Malo mwa Zodiac ndine Vanani Nyirenda. Mumvera nkhani pano pa Zodiac ndipo mmawa uno muli ndine Dickson Chivwati Gondwe. Tionenso mitu yake tisanapitirire. Mulipoti lathu lapadera sabata ino chikondi mphanda kutitengera kumalo komwe kumakonda kuchitika ngozi ogwa mwadzidzidzi kufotokoza nkhani ya mikwingwiro yomwe anthu aulumali amakumana nayo nthawi ya ngozizi. Bungwe la Grain Traders ndi boma ati akumana ndi boma pa mavuto okhudza kuzembetsa kugulitsa chimanga mayiko akunja. Akatswiri pa nkhani za umoyo apempha kuti pakhale ntchito yozindikiritsa anthu za matenda oyiwalika. Mzamasewero kampani ya TNM yati sidade kukhosi ndi bungwe la Sulom ngakhale inathetsa mgwirizano othandiza ligi yayikulu mdziko muno. Tsopano ndi nthawi ya ripoti lathu lapadera. Pangozi ogwa mwadzidzidzi chimene chimadza poyambirira ndi kudzipulumutsa wekha usadayambe kupulumutsa mnzako. Koma kwa anthu aulumali ambiri mwayi umenewu alibe. Iwo wasangathe kudzipulumutsa okha, komanso chimakhala chinthu cha mtengo wapatali kwambiri kuti ena apulumutse. Mulipoti lathu lapadera sabata ino chikondi mphande akutitengera kumalo komwe kumakonda kuchitika ngozi ogwa mwadzidzidzi kufotokoza nkhani ya mikwingwirima yomwe anthu aulumali amakumana nayo nthawi ya ngozizi. Monga mumvere, ngakhale kuti anthuwa amakumana ndi mikwingwirima yotere, ena mwa iwo ali patsogolo kulimbikitsa ntchito yopeza mayankho ku mavuto omwe amakumana nawo pa nthawiyi. Pa nthawi ya ngozi zogwa mwadzidzidzi, chinthu choyamba chomwe chimadza mmutu mwa munthu wina aliyense ndi kudzipulumutsa kaye usanaganize zopulumutsa ena. Mu nthawi ngati imeneyi sizobisanso kuti anthu amayambirira kupulumutsa alunga omwe anthu aulumali amatha kuwayiwala kumene. Intango anthu akuthawa, intango anthu azipikitipikiti. Tanga mina ngati makuwa ndi kusiti mangwa. Nanga sikuti munthu maybe 100 meters azikuwa sitinga mgebeya. Ndiye matha kuona kunthawa. Anthu makuwa ndi kuti izo zonse ndikuziwa. Asa apanga za moyo wake. Mwachidule anthu amene alunga. Anthu ngati mene chapanga za moyo wawo. Palibepo zinthu zimene zone kuti maybe anthu aulumali takonze njira iyo. Matha ndo osayamba. Chifukwa nthawi zina matha kuona kuti ati anthu akumva kuphiri uko kuti kaya miyala chanchani
madzi aphulika iwe sokumva ndiye anthu akuthawa ndiye sokumva uthawa chani umangopa basi manthama nkhalaba kuti manthonda amenewo. Awa ndi mawu a Stefano Maneya, bambo aulumali osamva ochokera mboma la Nsanje, kukumbukira zomwe zidawachitikira nthawi ya namondwe wa Fred mchaka cha 2023. Amaneya ndi chitsanzo chabe cha anthu ochuluka aulumali omwe amawayiwala pa nthawi ya ngozi zogwa mwadzidzidzi komanso pa ntchito ngakhalenso mu uthenga kumene ngozi zisanafike. Ngakhale kuti pa nthawi ya mvula yoopsa ija yodzetsa madzi osefukira anthu amakhala ndi mantha amene mumamva aja ndi ochepa kwambiri kuyerekeza ndi mantha omwe anthu aulumali amakhala nawo. A Clement Tete ndi bambo aulumali ochokera kwa Atengani ku Msanje, ndipo ndi mmodzi mwa anthu omwe adutsa mnyengo yovuta tukambayi, nyengo yomwe imfa amayiona ndi diso. Zimadikhudzadi zedi kwambiri chifukwa kumalo kumene timakhala kwazungulidwa ndi mitsinje iwiri na miyala ndi nkhande tili ngati pakachilumba. Kozi madzi akamasefukira amatha kusiya mtsinje uja kamadzaza kwambiri kumasefukira kuzinyumba kumene timakhala. Ndiye mvula ija ikamagwa madzi akamasefukira zimakhala zinthu zovuta inanga tili ndi ana ang'onoang'ono mphunzitsi wa ulumali kuti uone nthawi imene mvula ikupanga kuti uziwoloka zinthu zimakanika zimakhala zovuta. Suppose kuti mvula yabwera ndi usiku kuti uzinyamuka uchoka nyumba kuti uzika oloka mabalansi amakhala kulibe. Pofuna kuthana ndi mavuto onga awa, anthu ena aulumali pamodzi ndi anthu ena m'midzi akudzipezera okha mayankho. Amishek Martin ndi wapampando wa komiti ya m'midzi yoona za anthu omwe ali ndi ulumali kwa Atengani ku Nsanje. Iwo akuti ndondomeko yoyamba ya ntchitoyi ndi kupeza anthu aulumali omwe akukhala mnyumba zosalimba. Ndomotso kumanzere nalumala ndinayendera ndodo ineyo kulera kuno ndimafunisa kwambiri anzanga aulumali akhali ndichochita panopa ndatenga gawo imodzi anzanga wine waulumali adekedwa kupanda mikono jata amene yoyo ali ndi zaka zitatu ndinapeza siku ya nazari kuti aphunzire kuti akhale ndi upangiri kapita kusukulu kapita primary azakhala kuti akuyanjana ndi anzake. Winaso ali kumtundako anapita kupedikiwa natimiza kupedikiwa kuti akamongole mwendo mwana zaka Sunday 2 ali zaka 8. Pa ineyo ndimafunisa kwambiri kuti unena kwanga aulumali asimakhala kusiyana ndi anzathu alungalungayi timafuna tiyendere limodzi pachani ifenso ndi achitukuko kwa waulumali akapanga zinthu zachitukuko kubera imasanga ndibera kapena anthu mmudzi kapena kubanja yako umathandiza banja lako zimene ndimafuna zimenezozo. Maboma akumwera monga Nsanje, Palombe, Blantyre komanso Chikwawa ndi ena omwe anakhudzidwa kwambiri ndi manamondwe omwe anadza mzaka izi. Anthu ambiri maboma awa anataya miyoyo yawo, ambiri anavulala komanso midzi inakokoloka. Pofuna kuchitapo kanthu pa vutoli, nalo bungwe la Red Cross Malawi kudzera ku ntchito ya ECHO imene ikulandira thandizo kuchokera ku European Union Civil Protection and Humanitarian Aid Operations ili kugwira ntchito m'maboma angapo pofuna kupewa mavuto omwe amadza pa nthawi ya ngozi zogwa mwadzidzidzi. Kudzera mu ntchitoyi, anthu m'midzi akuwalimbikitsa kukhala patsogolo kugwira ntchito zomwe zingawathandize komanso kuthandiza anthu omwe ali ndi ulumali kuteteza miyoyo yawo pa nthawi ya ngozi zogwa mwadzidzidzi komanso kupewa kumene zisanachitike. Izi ndi monga kukonza ngalande zodutsa madzi, milatho pofuna kuonetsetsa kuti madzi akudutsa bwino asachulukane malo amodzi ndi kudzetsa mavuto ena. Asisilia Banda ndi mkulu woyang'anira ntchitoyi ku bungwe la Red Cross. Iwo akufotokoza kuti kudzera mu ntchitoyi akuperekanso ndalama kwa magulu a m'midzi kuti agwiritse ntchito monga kukonzetsera nyumba za anthu omwe ali ndi ulumali osiyanasiyana. Tinakwanisa kupereka ndalama kwa magulu amene anapangidwa kumudzi kuti apeze okha mavuto amene amawakhudza mwakukhuzana ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi komanso alembe maproposal ndi ndondomeko yamene akufuna kuti agwirire ntchito yawo. Ayemene Mankhwala aku Palombe ndi mmodzi mwa anthu opindula ndi ntchito yonga iyi. Ine ulumali anthu wamwendo mavuto timakumana nawo chuluka kwambiri chifukwa ife aulumali kuti tithawe anthu amakhala kuti iwo athawa kale ife tasala mbuyo kuti tathamangira alungalungaja amapezeka iwo afika sija ife tili mbuyo. Ndi ana atatu koma chonchi pa anthu amathawa iwo mvula ine nasala mbuyo kuti ndakoka anaja
anaja malepeleka mbanga mbuye mwinali osasamalika koma pakali panaza isamalie anagula mitengo misomali mauzu china chose anafotokoza siyanisa kwambiri kuka aledikosa anandifotokoza nyumba okupambana chanji pasi ndikhala mwa mantha ndikukhala mwa mtendere. zomwe ayankhula mankhwala zigwirizana ndi maganizo a Dorothy Kamulaza yemwe ndi mayi wa ulumali mboma la Palombe komanso bambo wa ulumali mbomali a Charles Maireni. Iwowa akuti ntchitoyi yasintha moyo wawo. nthawi yomwe zimabwera ziopsezo nyumba denga linali lotali lowonongeka kuti ndimakhala ndi mantha eti chifukwa kuti denga limapeza kuti nthawi zina limapeza kuti kukhanga ndi kunyamuka eti mphepo ichayika mabwera kukhanga ndi kunyamuka kuzakhala kunyamuka ndi mmene anabwera awa kundipatsa ndalama tinakonzetsera ndi apopo ndimati timakhala bwinobwino mvula ikamabwera ndisimadandaulaso timadziwa kuti nyumba iyi ndiotani ndi yabwinobwino. Awu manoti chipata kuyenda kuna kulikonse ndeno timatengera kuti mwina anthu apangepo kanthu ngati mwina ngati njinga kuti mwina titakumala kumayenda nawo kuna kumangana amene anthu amene angathe kukatekezekako ngati kothawira amene mathawira anthu anzathu. Na munthu amene atafika ndinali pa chifukwa chachikulu chifukwa ndinasowa kuti ndiyenda moti bwanji kuti ndikafike madera ina akuntunda amene anatipeza already close wa amene wa kutipeza kwathu tinyadira kwambiri chifukwa timasowa malo okhala. Mkulu wa bungwe la Malawi Council for Disability Affairs Makoda ku Palombe Ajerewani Piers wati mbomali muli anthu oposera 3000 omwe ali ndi ulumali osiyanasiyana ndipo ntchito yowamangira nyumba yathandiza kuchepetsa mavuto omwe amakumana nawo nthawi ya ngozi zogwa mwadzidzidzi. Panopo ndikubwera kwa project ya Eco Village yathandiziraso kwambiri kwa nyumba zambiri za anthu aulumali zakonzedwa mokomerapo wanyakauta pajoti aulumali wamathatengana mbali nkhani akafunzika kanyumba zawo. Kupatula ku Palombe ntchito yomangira anthu aulumali nyumba komanso kupereka uthenga kwa makomiti am'madera akumidzi kuti azithandiza anthuwa yafalikira ndipo ikuthandizanso ku Blantyre. Mwachitsanzo wachiwiri kwa wapampando wa gulu lamasomphenya ku Muchilobwe a Hope Nyirenda wati gulu lawo linalandira 4.4 million kwacha kuchokera ku bungwe la Red Cross kudzera mu ntchito ya Eco. Ndi thandizoli akonzetsa nyumba 150 za anthu omwe ali ndi ulumali pofuna kuwateteza ku ngozi zogwa mwadzidzidzi. Mwachita mwanamonde anthu ambiri anasiyidwa pambalambanda chifukwa chonena kuti atagwerera ena manyumba ena anapeza kuti madzi asefukira alowa manyumba nikugumwaso manyumba so zinakangati zabweretsa chisokonezo chiphedo chinasokonekera anapeza anthu akakhala pa sukulu ana sukulu kuchoka sukulu kuja so zinabweretsa chimphwirikiti zambiri kunoku zinthu zambiri zinakangati zasokonekera zimwe panopa nkhawazo ndizocheperapo. Mneneri wa bungwe la Malawi Council for Disability Affairs Makoda Harriet Kachimanga wati ndokhumudwa ndi mavuto omwe anthu aulumali amakumana nawo nthawi ya ngozi zogwa mwadzidzidzi. Komabe iwo akuti pali chiyembekezo tsopano kudzera mu ntchito zomwe mabungwe komanso boma ndi anthu am'midzi akugwira pofuna kupezeratu njira zothana ndi mavuto omwe angadze kwa anthu aulumali nthawi ya ngozi zogwa mwadzidzidzi isanafike. Chinthu chofunikira kwambiri kuti anthu amene ali ndi ulumali azikhala kuti akuyikidwa patsogolo popereka mauthenga osiyanasiyana komanso potetezedwa. Chimene chili chinthu chofunikira kwambiri ndi chinthu chotikuyamikira onse amene alikhudzidwa ndi zochitika zimene zizinji. Mneneri wa unduna ona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo pa ntchito alinda moyo akufotokoza gawo lomwe boma likutengapo pofuna kuteteza anthu omwe ali ndi ulumali nthawi ya ngozi zogwa mwadzidzidzi. Mu mapulani akuluakulu oona zakukonzekera kwa ngozi zogwa mwadzidzidzi monga the National Contingency Plan komanso National Rain Season Plan, mapulani amenewa akuluakulu aboma kuonetsetsa kuti ntchito kapena kuti maganizo anthu aulumali akuyikidwamo ndondomeko zotsata kuti anthu amenewa atumikiridwe moyenera zilimo. Kuchuluka kwa ngozi zogwa mwadzidzidzi kukupitirira kukhudza anthu aulumali osiyanasiyana m'dziko lino. Nthawi zambiri ngozi zotere zikachitika anthuwa sawakumbukira ndipo amakhala pa chiopsezo cha nkhanza zosiyanasiyana zomwenso zimakhudza maganizo awo angwiro. Akatswiri amatsindika kuti kulimbikitsa anthu m'madera kupezeratu mayankho othana ndi mavuto omwe angadze nthawi ya ngozi zogwa mwadzidzidzi isanafike nkofunika kwambiri. Ntchito ngati izi zimathandiza kuchepetsa chiwerengero cha anthu aulumali omwe amafa pa nthawi ya ngozizi.
Madalitso Phiri kuwerenga ripoti yathu lapadera sabata ino lomwe walemba Chikondi Mphande. Mzamasewero kampani ya TNM yati libe mangawa aliwonse ndi bungwe la Super League of Malawi Sulom, ngakhale bungwe loyendetsa ligi yaikulu inathetsa mgwirizano wake pamene zokambirana za mgwirizano watsopano zidali zitayamba. Bungwe la Sulom linalengeza kuti lalowa mu mgwirizano wa zaka zisanu ndi FDH Bank kuti ndi imene tsopano idzipereka ndalama za ligi kufikira 2030. Mkulu woona za malonda ku kampani ya TNM Asobuza Ngwenya wati ngakhale akuluakulu a Sulom adachita izi, komabe achititsa mwambo opereka mphoto pa 5 Februwale mu mzinda wa Blantyre.